10 de septiembre, Día de la Prevención del Suicidio. Aníke rejejukase mba'e. Ohai David Galeano Olivera. Mba'etekópa che angirũ, mba'éichapa reikomi. Hi'ãiténgo tapiaite nde rekove henyhẽ opaite mba'e porãgui. Ha oimérõ peichahágui neañomi rejehecha ha ereko nde kutu asýva ne korasõ mbytetépe, vaicha ndéve mba'evéma naiporãvéi ha nde rekovemi ipahápe remog̃uahẽse, aníke upehaguére rejejukase mba'e. Upévango naiporãi, emboguetéke ne akãgui. Aníke reñeme'ẽ, akóike eñorairõ, tekovéngo iporã, eikuaáke ikatuha ko'ẽrõ iñambue, ha mba'e vai rekovia nde rekove henyhẽta opaite mba'e porãgui. Péicha reñeñandu jave eheka rehayhuvévape, taha'e nde sy nde ru, ikatu ne angirũ térã ambue ne pehẽngue, ha eñe'ẽ hendive, chupéke emombe'u upe mba'e ndeapyhýva, katueténgo rejuhúta peteĩ tape pyahu nde rekovépe g̃uarã. Upégui reiko hag̃ua py'arory ha vy'a, py'aguapy tetia'épe. Eikuaáke che angirũ, nde pypéngo oĩha pu'aka ha mbarete ikatúva nenohẽ maymaite tape pytũgui, ha ikatúva avei nemoakãrapu'ã ha ndereraha tenonde. Upévare che angirũ, aníke reñeme'ẽ eñorairõke akói ha nde rekove tahoky, taipoty ha tahi'a jey, tovera, tomimbi ha tojajái, ha tahenyhẽ mborayhu ha ijapyra'ỹva vy'apavẽgui.